Ца дахделла тхо кхин. ЙогӀур ду. Дан хӀума дан а дац. Иштта ду-кх ламанца долу хӀума. Шуна ма-гарри, атта беш болх бац шуна хӀара тӀо. ДогӀа ду тӀедотта. Кечделла, стигал къекъаш ю. ТӀаккха сийсара догӀа деана, са хиллалц догӀа эгӀна вайна. Делкъал тӀехь дӀадоладелла. Цо шен болх хьабина. Ламан хиш, Ӏуьйранаш, некъаш дохийна чӀогӀа. Хьажа хӀокху аса лаьттанаш теккха. ДӀайогӀур ду-кх тхо. КхидӀа некъ бац цига. ХӀун дийр ду тхо? Ӏаламца доьзна дерг вай карахь дац. Лер ду догӀа. Далаш дуьйла вай. Дела, эццахь хаза дика мачаш хӀума хила еза, эццахь чӀогӀа тӀеда ма бу и бай хӀума. А? Хила еза дера, хӀа? Цхьацца сагалматийн укус хӀума а цуьнан къовзор лалуш, ца лалуш ма хуьлу. Малх къайлабаьлла-кх. Бам хьаллахь бара иза. А, хӀара бу. ХӀара бу. А. Делла ламаз хан хили вайн. Дера шийла ма ю.